Hola gente de YouTube, estamos aquí en un nuevo video. No hablo tan duro, es que pues ahorita no puedo hablar duro, aunque es temprano, pero voy a intentar de hablar lo más posible duro para que se escuche el video. Bueno, les voy a enseñar a, a cómo descargar, a cómo configurar el Bandicam a tu micrófono cuando o sea, que estés hablando como ahorita yo y que se escuche la música que tienes. Bueno, para esto entras al Bandicam, que les va a aparecer esta ventana. No lo pongo yo porque estoy grabando. Bueno, le ponen a donde modo grabación de pantalla, ponen aquí, le ponen en video, configuración, grabar sonido, después le ponen aquí en esta cosa, bueno, está para configurar. Yo le voy a poner el micrófono porque en mi caso este es mi micrófono. El de ustedes pues desaparecerá aquí. Pues a mí me pareció que era el último aquí. Y aquí le ponen a altavoces a la música que tienen o las cosas. Y ahorita estoy subiendo un video. Bueno, le ponen en aceptar, nada más en estos números le van a poner palomita, aceptar, le ponen grabar y ya es todo. Pero bueno, sí, ya es todo como ahorita lo estoy haciendo yo. Si quieren configurar algo de aquí, pues yo le pongo en alta calidad para que se vea bien. Aquí están los videos que han grabado, es que unos los he borrado. Aquí te registras, pues aquí ya no puedes entrar porque te pide que estás grabando y se tendrá. Pero aquí esta grabación de pantalla completa a inicio de Bandicam. Eso es todo. Suscribirse, like, mi Skype Rafael98 y ya me pasé de lo que dijo Melodías. Bueno, también conozco unos youtubers que están conmigo, Benulaya, pero él ahorita está en su casa. El video que estoy subiendo es con él, pero también conozco a unos como Esteban, Gameplay, eso. Bueno, si quieren que grabe otro video, lleguen a 10 likes y subo otro video, preguntas y respuestas. Les dejaré el link de mi página, no es cierto, de mi Twitter, para que ahí me pregunten cosas. Bueno, espero que les haya gustado el vídeo. Adiós.